Фӏы къызыпыкӏым е къыщыхэкӏи къохъур. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ ипэкӏэ автомобилхэр къыщагупсысам щыгъуэ ар зи ӏэужьхэм ягу къэкӏа хъунтэкъым абы насыпыншагъэу кърикӏуэнур. Иджыпсту унагъуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу машинэ яӏэщ, тӏурытӏ-щырыщ зи пщӏантӏэ дэтхэри мащӏэкъым. Гъуэгум щызекӏуэ машинэхэм я ӏувагъыр хэхъуэ зэпытщ. Ахэр зезыгъакӏуэ псоми къэрал хабзэхэм пщӏэ хуащӏу пхужыӏэнукъым. Аращи, илъэс къэсыхункӏэ ди республикэм и гъуэгухэм цӏыху куэд щыхокӏуадэ, фэбжь зыгъуэтхэр нэхъыбэжщ. Урысейр псори къапщтэмэ, хэкӏуадэхэм я бжыгъэр 1300-м ноблагъэ. Ар зы къалэ цӏыкӏу хуэдиз мэхъур. Руль дэтӏысхьэхэр щхьэ апхуэдизу ета? Щхьэ апхуэдиз цӏыху гъуэгу къэхъукъащӏэхэм хэкӏуадэрэ? Къэбэрдей-Балъкъэрым щхьэхуэу тепсэлъыхьыпхъэщ. Сэ къыслъэӏэсащ ар. Си унагъуэ дыдэ къыщыхъуакъым, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, ауэ си дэлъхуищ машинэм иукӏащ, си шыпхъу машинэм иукӏащ, си ныбжьэгъу машинэм иукӏащ. Ар иджыри си ӏэгъуэблагъэу абдей къыдбгъэдэс, сэ сщӏэрэ, си гъунэгъу щӏалэ мес, си ныбжьэгъухэр. Ахэм а нэхъ ӏэгъуэблагъуэм сымыӏэбэхыу нэхъ къытлъэӏэсахэр мис ара, мис ахэращи. Дауэ, дауэ зэрыжысӏэну, абы узригъэгупсысыр япэщӏыкӏэ езы ӏэмалым, езы ӏуэхугъуэр къыщӏэхъуа ӏэмалым уегупсысӏым. Узэгупсысыр мис абы и адэ-анэм, я щхьэгъусэхэм, я бынхэм, я ныбжьэгъухэм, я дэлъху, я шыпхъу, сэ сщӏэрэ, мис абыхэм ягу щыщӏэр, мис абыхэм я адэкӏэ зэрыпсэур. Ар сэ си нэгу щӏэкӏащи, сощӏэ зэрыщытыр. Щӏы фӏыцӏэм ущӏэлъэдэну уохъу ауэдэм дей уэ уи уи благъэ дыдэ мис апхуэдэу е уи кӏуэцӏ къикӏа абы нэ нэхъ ӏей зыри щыӏэкъым ауэдэу дунейм щехыжым дей. Щхьэусыгъуэ имыӏэу узыншэу тэмэму дэбгъэкӏар къыщыдэмыхьэжым дей. Къапщтэу щытмэ, а лъэпощхьэпор ар нэхъ къызыхэкӏыр, псынщӏэу къэзыжыхь сытыр къызыхэкӏыр, ар къапщтэу щытмэ нэхъыбэу ди щӏалэгъуалэра. Щӏалэгъуалэм нэхъыбэм къапщтэу щытмэ, зигъэлӏыну, зигъэлъэгъуэну, сэ хуэдэ щыӏэ жиӏэу, мис апхуэдэу игъэлъагъуэу апхуэдэу щытщ. Щӏалэгъуалэм я дейкӏэ ар ӏэзагъэ гуэру къащохъу гъуэгум утетыныр апхуэдэу. Спортсмену ирехъу, щӏэныгъэлӏу ирехъу, апхуэдэ цӏыхухэм апхуэдэу гъуэгум ныкъусаныгъэ куэд щащӏэм. Хабзэм тету дахэ цӏыкӏуу мис апхуэдэу зокӏуэ. Къапщтэу щытмэ, нэхъыбэу хабзэр зыкъутэр а зекӏуэным теухуауэ, машинэм теухуауэ хабзэр зыкъутэр щӏалэгъуалэращ. Щӏалэгъуалэр япэрауэ я къаруилъыгъуэ. Къаруилъыгъуэ, къарур здахьыныр ящӏэм. Зыгуэрым ӏуэху гуэрым пыщӏэту лажьэмэ, е спорткӏэ заниматься ищӏмэ, е ӏэщӏагъэ гуэр бгъэдэлъу абы и ӏуэху зэрихуэу щытмэ, къарур абы мэкӏуэд. Нэхъыбэм иджысту щӏалэгъуалэм руль дэсыр еджакӏуэхэра, студент. Емэрэ щӏалэгъуалэ мылажьэу, ӏэнатӏэ ӏумыту сыт мис апхуэдэу щытхэращи, абы къарур зэрагъэкӏуэдын ящӏэм, къарур мис абыкӏэ ягъэкӏуэду жыпӏэ хъуну, къарур абы трагъэкӏуадэу жыпӏэ хъуну. Щӏалэгъуалэр езыр зэгупсысыжын хуей. Абы нэхъыбэм щӏалэгъуалэм къащыщӏыр сэ сыщхьэприхынущ, жери, сэ къысщыщӏынукъым, адрейм къасщыщӏыр, жери, мис апхуэдэу тогупсысыкӏри, ара апхуэдэу а къомыр къыщӏэхъур. Псо ӏэджэми къыхокӏ ар. Щӏалэгъуалэр здадзынур ящӏэкъым, я акъыл къыздагъэлъэгъуэн яӏэкъым, я щӏэныгъэ къыздагъэлъэгъуэн яӏэми, машинэ уису, мис ауэдэу уэ уэдэ дунейм темыту сытри пщӏэуэ, мис абы Я къарур, я акъылыр къигъэлъагъуэу къыщохъу, абы акъылыншэ фӏэкӏа зыри къигъэлъагъуэкъым. Илъэс тӏощӏрэ зым акъылыр зэрубыдура. Мис апхуэдэу акъылыр зэрубыда иужькӏэ сабийм, сабийщ абдей а тӏощӏрэ зы къапщтэу щытым, ар иджыри сабийщ, права къыщыӏэрыхьэнум дей сытым дей, ар освидетельство, медицинское освидетельство проходить ещӏ. А медицинское освидетельством абы къыщынэмыщӏауэ, япэрауэ адэ-анэм къыгурагъэӏуэн хуей. Сабийм а машинэр ар тыншыгъуэу, сыту мис апхуэдэу къызэрыхуищэхуар. Зригъэлӏынуракъым, ириджэгунуракъым, мис ар зримыгъэлӏу, зримыджэгуу, мис апхуэдэу ар тыншыгъуэу и ӏуэху зэфӏригъэкӏыну, сытыну, мис ар адэ-анэм къыгуригъэӏуэн хуей. Ар япэрай. Етӏуанэрауэ, нэхъыбэ адэ-анэм иджысту машинэ лъапӏэ, машинэфӏ мис апхуэдэу къыхуащэху сабийми тӏэкӏуи щагъэкӏ. Апхуэдэу щыбгъэкӏкӏэ сабийр къыгурыӏуэнукъым. Аращи, ар езы сабийм и пщӏэнтӏэпскӏэ къилэжьыжауэ, и ӏуэху гуэркӏэ зыгуэркӏэ къилэжьыжауэ, езы щӏалэм и ӏуэху гуэркӏэ сыткӏэ мис апхуэдэу къилэжьыжауэ щытам тӏэкӏуи нэхъ щысхьынут. Езыри тӏэкӏуи нэхъ щысхьынут, тӏэкӏуи нэхъ зыщысхьынут. Итӏанэ апхуэдэу дэ ди щӏалэгъуалэм къащыщӏыр апхуэдэу машинэфӏ сыт къызыхуащэхуахэм. Абы машинэ къэс езым иӏэщ система безопасности жери. Аращи, абы щогугъри. Мис апхуэдэу тӏэкӏуи зигъэлӏын щӏедзэ, тӏэкӏуи скоростыр щӏигъун щӏедзэ. Мис аращи, аби мис ар къыгурыгъэӏуэн хуей. Машинэр машинэфӏщ жыпӏэу, абы теухуауэ а дзыхь пщӏыуэ скоростри тепкъузэ хъунукъым. Адэ-анэм ар къыжраӏэн хуей. Мис апхуэдэу щытын хуей. Ари ара. Иужькӏэ, ну, къахуэщэхуфмэ фӏыщ. Фӏыщ, догуфӏэ, яхузэфӏокӏ сыт жыдори догуфӏэ дэ цӏыхум. Мис апхуэдэу къыхуащэхуфри сытри ари фӏы дыдэщ. Ауэ къыхуэпщэхум ипэкӏэ ар хузэгъэзэхуэну абы, ар къыгурыӏуэну. Сыт мис апхуэдэу егупсысын хуей адэ-анэр. Япэ дыдэрауэ, сэ ямыгъасэу жысӏынкъым ар. Сэ сщӏэкъым адэ-анэ сцӏыхукъым рулым псынщӏэу ӏус жыӏэу жызыӏа, хьэмэ уемыгупсыс гъуэгум ущытетым деж жызыӏэ сэ зыри сщӏэкъым. Ар къызыхэкӏыр сэ къыщ япэрауэ пцӏы хэмылъу куэдым адэ-анэ куэдым щагъэкӏ я быныр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, права кърата нэужькӏэ, хуитыныгъэ кърата нэужькӏэ машинэ къыхуащэху. Пщӏэ нэмыс зиӏысыр ямыщӏэу, мылъкум и пщӏэ нэмысыр зиӏысыр ямыщӏэу. Сэ сщӏэрэ, езым я пщӏэнтӏэпскӏэ къамылэжьауэ, мис ауэдэхэм ӏей дыдэу щегъэкӏ быныр. Ди гъуэгухэм апхуэдиз къэхъукъащӏэ къыщӏэхъум и щхьэусыгъуэр куэдщ. Зэрызэхэфхащи, зэрымыщӏэу дызыхуэза цӏыхуитӏыр зыжьэу псэлъащ. Валерэрэ Аидэрэ кърабжэкӏа щхьэусыгъуэхэм иджыри дыщӏыгъужыпхъэщ цӏыхухэр ефауэ гъуэгу зэрытеувэр. Цӏыху куэдыр зыгъэгузавэ, зыгъэпӏейтей мы ӏуэхугъуэр дауэрэ пхузэгъэзэхуэжыну? Сыт хуэдэ бгъэдыхьэкӏэ къэралымрэ цӏыхубэмрэ яӏэн хуейр? Дэ психологхэм зэрыжытӏэмкӏэ, акъылыр щызэрубыдыр илъэс тӏощӏрэ зым дежщ. Права сыт къыщратым дей, ар медицинский освидетельствование пхокӏхэ. Дэ къызэрытлъытэмкӏэ, илъэс тӏощӏрэ зы мыхъуауэ а правар йомытыну нэхъыфӏщ. Езы щӏалэгъуалэм А я къару илъыгъуэр, я къарур а машинэм трамыгъэкӏуадэ сыту щымыту, зы лэжьыгъэ ӏэнатӏэ ӏуту, спортым теухуауи, культурэм теухуауи, искусствэм теухуауи, мис апхуэдэу къарур зы щӏыпӏэкӏэ игъэкӏуэдын хуей. Япэм щыгъуэ садикми, школми, садикым къыщыщӏэдзау правила дорожного движения жыхуэтӏэм сабийхэр хурагъаджэу щыта. Ар садикым щыщӏэдзау ирагъаджэт, ягъэӏущхьэт. Садик нэужьым школым сабийр кӏуа нэужькӏэ школым первэ ныкъуэм щыщӏэдзауэ школым еджэхукӏэ а правила дорожного движения ахэри изучать ящӏу сыту щытащ. Ар зэрыщытыну, сытыну. Ауэ садикымрэ школымри ущымыгугъыу ар унагъуэм ущежьэн хуей хабзэщ. Унагъуэм ущежьэу адэ-анэм къыжраӏэу, руль зыӏыгъ Нэхъ хэзыщӏыкӏым къыжриӏэу, машинэр зэрызегъэкӏуэныр, а машинэм теухуа хабзэ зэрызехьэныр сытым мис апхуэдэу къыжриӏэу щытын хуей. Ара зэрыщытын хуейр. Иджыпстуи къапщу щытымэ, апхуэдэу школ къэсыхукӏэ хэхауэ урок сыт щыӏэу щытами хъунут, правила дорожного движением теухуауэ. Мис ар а сабийм жепӏэр и къэхъугъуэм дей нэхъ къыгуроӏуэ. Нэхъ и щхьэм ирелъхьэ. Ар зэрыцӏыкӏурэ жепӏэу щытмэ, и щхьэм ирилъхьэнурэ абы тету кӏуэнущ адэкӏэ. А хабзэри ар и лъым хэту къабзэу зэрихьэу щытынущ мис апхуэдэу. Нэгъабэ зы школым, къалэм зы школ срагъэблэгъа мис а ӏуэхум теухуауэ. Ар иджы зытеухуатэр абы МВД-м, ГИБДД-м щыщ сотрудники къакӏуэри мис апхуэдэ ролик, Ахэр къигъэлъэгъуа аварэ къызэрыхъухэр, цӏыхухэр зэрыхэкӏуадэр, цӏыхухэр зэрыкӏуэдыр. Абы къыщынэмыщӏауэ хэкӏуэдам емэ удын зытехьа цӏыху мис апхуэдэу кърагъэблагъэри, ахэри школьникхэм кърагъэпсэлъа, къыжраӏэжа, къызэрыхъуар, сытар. Аращи, сэ сэ зэрыжысӏэ, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, мис апхуэдэу бэлыхь зытелъа е удын зытехуа руль дэсу хэкӏуэдам и благъэ, сыт мис апхуэдэу къебгъэблагъэу школым сабийхэм къебгъэпсэлъэну абы зыри гугъу хэлъмэ. Къапщу щытмэ, ар апхуэдэу пщӏымэ нэхъыфӏщ. Ауэ а сабияр узэпсэлъэнри сытри ныбжькӏэ хэхауэ щытын хуей. Илъэс пщыкӏузым къыщыщӏэдзауэ адэкӏэ ебгъэлъагъу хъунущ мис ауэдэ роликхэр, уепсалъэ хъунущ, ежепӏэ хъунущ. Иджыри зэ жысӏэжынщи, мис нэгъабэ апхуэдэу зы школ драгъэблагъэри, ГИБДД-м щыщ я сотрудник сыт мис ауэдэу къакӏуэхэри, от психологической службы дэ дыпсэлъа, сабийхэм къагурыдгъэӏуа, ящӏэн хуейр, сытын хуейр, зэрызыхуэсакъыжын хуейр, правила дорожного движения зэрыщӏын хуейр, мыдрей сотрудник ГИБДД-м абы видеоролик сыти къригъэлъэгъуахэ, къепсэлъахэ, балигъ хъуа нэужькӏэ а права къызэрыдахын хуейри, зратын хуейри сытри мис апхуэдэу дахэ дыдэу зэпсэлъауэ щыта. Илъэс къэсыхукӏэ а школым ауэдэ ӏуэхугъуэхэр щащӏ. Гъэсэныгъэра псори. Ар унагъуэм теплъхьэ щхьасэ, махуэ къэс унагъуэм бгъэсэн хуейщ, унагъуэм бгъэсэн, яфӏыфӏщ ар цӏыхум яжыӏэн, ауэ унагъуэм иджы ягъасэ, иджы ямыгъасэу схужыӏэнкъым. Сэ, сэ си благъэ, сэ сщӏэрэ си ӏыхьлы иукӏахэр, си ныбжьэгъухэр, ахэр къызыхэкӏа унагъуэ, ахэр зыпӏа адэ-анэм сэ я зэрапӏари, зэрыщытари псори сощӏэри, сэ абы зэи схужыӏэнукъым тэмэму ямыгъэсауэ. ӏуэхур зытетращи, лъэпкъми, къэралми, республикэми и ӏуэху хилъхьэн хуей мис абы. Щӏалэгъуалэм жриӏэн хуей, а унагъуэ закъуэкӏэ зыри хъуӏым. Унагъуэхэр езыр и унэ, и унэ зэрызэрахьэн, сэ сщӏэрэ унагъуэ зэрапӏын, я бын зэрагъэшхэн, зэрахуэпэн, абыхэм йогупсыс. А къомым нэмыщӏкӏэ я я лъакъуэ зытедзауэ, я ӏэ зытедзауэ зыри щысхэкъым ахэр, жэш махуэ ямыӏэу сабий ягъэсэну бгъэдэсыну. Псори губгъуэм итщ, мэлажьэ, мэшхэж, сэ сщӏэрэ, унагъуэ ӏуэху. Иджы мис абыкӏэ къэралыр къыбдэмыӏэпыкъуу щытмэ, зэи гъэса пхуэхъунукъым сабийр. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, тазырыр нэхъыбэ пщӏыкӏэ, законыр нэхъ гуащӏэ пщӏыкӏэ, ауэдэ дыдэу ар къимыгъэувыӏэнкӏэрэ хъунущ. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, профилактикэ жыхуэтӏэ. Илъэс къэсыхукӏэ, гъэ къэсыхукӏэ, гъэмахуэ ирехъу, щӏымахуэ ирехъу, бжьыхьэ ирехъу, гъатхэ ирехъу. Мис апхуэдэу а зэманым дей илъэс къэсыхукӏэ езы сотрудник ГИБДД-хьэри сытхьэри мис апхуэдэу дэкӏыу, специалист я гъусэу, ар психологыу ирехъу, ар МЧС-м щылажьэу ярехъу, ар педагогыу ярехъу. Мис апхуэдэурэ профилактикэ ящӏын хуейуэ къызолъытэ сэ. А профилактикэр илъэсым зэ, тӏо, щэ мис апхуэдэу ебгъэкӏуэкӏмэ, ар нэхъ сэбэпу къысщохъу сэ. Профилактик, ауэ профилактикэр ар иджысту студентхэм я деж и закъуэкъым щебгъэкӏуэкӏын хуейр. Ар а школым щыщӏэбдзэу мис апхуэдэу къекӏуэкӏын хуей профилактикэщ. Абы къыщынэмыщӏауэ гъуэгум удэкӏыурэ, гъуэгум дэкӏыурэ, мис апхуэдэу гъуэгум а сотрудник щылажьэхэми къагъэувыӏэурэ, мис апхуэдэу щӏалэгъуалэ дэсым къагъэувыӏэурэ мис абдей профилактики щащӏын хуей. Хащӏыкӏрэ, хамыщӏыкӏрэ, правила дорожного движения, сыт мис апхуэдэу абыхэмкӏэ щӏэупщӏу, сыту мис апхуэдэу. Ар ар щӏыжысӏэращи, иджысту щӏалэгъуалэм нэхъыбэм уей я акъылкӏи ятыжмэ, я акъылкӏи псори ящӏым, ауэ тогупсысыкӏхэ. Тогупсысыкӏхэри ящогъупщэж правилэр. Ауэ сэ зэрыжысӏэмкӏэ, илъэс къэсыхукӏэ, илъэс ныкъуэ къэсыхукӏэ мис апхуэдэу зэ хэчыхьауэ къэбгъэувыӏэурэ сытурэ мис а правилэр ящӏэжрэ, ямыщӏэжрэ, мис апхуэдэу ущӏэупщӏу сыту, мис ари хъунут апхуэдэу пщӏамэ. Ауэ псом нэхъ нэхъ сэбэп хъуну сэ къэслъытэр профилактикэ щӏын хуейра. Ар иныкъуэхэр йогупсыс абы, апхуэдэу зи сабий хэкӏуэда, сэ сщӏэрэ, лей къызытехьа, сыт ахэр къебгъэблагъэу гуэныхьэ, уз пылъа, абы апхуэдэу жебгъэӏэну, сытыну, сыт жаӏэ пщӏэрэ. Ауэ мис апхуэдэу жесткий профилактикэ умыщӏу щытмэ, къагурыӏуэнукъым. Процент плӏыщӏрэ блым цӏыкӏухэм гъуэгу хабзэхэм пщӏэ хуащӏу къэгъэтэджын хуейщ, жыхуиӏэм арэзы техъуащ. Процент пщыкӏубгъу иримыкъум хабзэм ебакъуэхэм тралъхьэ тезырыр хэгъэхъуэн хуейщ, жыхуиӏэр ягу ирихьащ. Процент пщыкӏутӏрэ ныкъуэм гъуэгу щӏэпхъаджащӏэхэм сурэт тезых ӏэмэпсымэхэр нэхъыбэ щӏын хуейуэ къалъытащ. Гъуэгу щӏэпхъаджащӏэхэм сурэт тезых ӏэмэпсымэхэм и гугъу пщӏымэ, жыпӏэн щыӏэщ. Куэдыр а ӏэмэпсымэхэм я бжыгъэр зэрыхэхъуамкӏэ арэзыкъым, ауэ ахэри зы щхьэусыгъуэ гуэр яӏэу ягъэувыр. Иужьрей илъэсхэм къриубыдэу Къэбэрдей-Балъкъэр гъуэгухэм къыщекӏуэкӏ хабзэхэр зезымыхьэхэм сурэт тезых ӏэмэпсымэу щэм щӏигъу ягъэуващ. Абы и сэбэпкӏэ гъуэгум къыщекӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэр фӏыуэ нэхъ мащӏэ хъуащ, абыхэм хэкӏуэдахэми фэбжь хэзыхахэми я бжыгъэр кӏэрыхуащ. Аращи, абыхэм я къалэныр ягъэзащӏэ. Нэгъуэщӏу уеплъмэ, а ӏэмэпсымэхэм я хьэтыркӏэ рулым дэсхэр нэхъ сакъ хъуащ, гъуэгум къыщекӏуэкӏ хабзэри нэхъ зэрахьэ. Абы къыдэкӏуэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и бюджетым миллион щитӏрэ щэрэ зырэ къихъуа. А псор правительствэм цӏыхухэм ятригъэкӏуэдащ. Минитӏрэ пщыкӏух гъэм къриубыдэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ МВД-м и ГИБДД-м иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэр зытеухуауэ щытар ди республикэм и гъуэгухэм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэр нэхъ мащӏэ щӏынырщ, абы хэкӏуэдахэм фэбжь хэзыхахэм я бжыгъэр кӏэрыгъэхунырщ. Едгъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм и фӏыгъэкӏэ гъуэгухэм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэм я бжыгъэр минитӏрэ пщыкӏутху гъэм елъытауэ процентиблым фӏихукӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Хэкӏуэдахэм я бжыгъэр процент пщыкӏуийкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Фэбжь зыгъуэтахэм я бжыгъэр процент иримыкъукӏэ хэхъуащ. Хэкӏуэдахэр фэбжь зыгъуэтахэр зэгъусэу къапщтэмэ, абыхэм я бжыгъэри процентитӏрэ ныкъуэкӏэ хэщӏащ. Иужьрей илъэситхум гъуэгухэм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэм я бжыгъэр хэщӏ защӏэурэ макӏуэр, ар ди ӏуэхущӏапӏэм иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм и сэбэпщ. Минитӏрэ пщыкӏух гъэм сабий зыхэт гъуэгу къэхъукъащӏэхэм я бжыгъэр нэхъ мащӏэ хъуащ. Апхуэдэу езы къэхъукъащӏэхэр процентищрэ ныкъуэкӏэ хэщӏащ, хэкӏуэдахэм я бжыгъэр процент щэныкъуэкӏэ. Фэбжь хэзыха сабийхэм я бжыгъэр процентищрэ ныкъуэкӏэ хэхъуащ. Къыхэгъэщыпхъэщ, минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэ лъандэрэ ди республикэм и гъуэгухэм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэр хэщӏ защӏэурэ зэрыкӏуэр. Сэ псоми захуэзгъазэу жысӏэну сызыхуейрат щӏалэгъуалэм. Япэрауэ, щӏалэгъуалэм зыхуэзгъазэу. Япэрауэ, фызыхуэсакъыж, фызэгупсысыж, фщӏэри влэжьри фщӏэуэ дунейм фытетын хуей. Сэ сытым деж жызоӏэ, а ӏэнэм дэ щызетхьэ хабзэр, адыгэ ирехъу, балъкъэр ирехъу, хабзэ зетхьэр а гъуэгум деж щызетхьэмэ, куэдкӏэ нэхъыфӏ хъуну. Дэри нэхъ дахэу дыпсэуну, хэкӏуадэри нэхъ мащӏэ хъуну, фэбжь зыхьри нэхъ мащӏэ хъуну. Дызэкъуэтмэ, дылъэщщ, жиӏауэ щытащ пасэрейм. Зэманыр кӏуэми, щӏэ гуэрхэр къежьэми, цӏыху зэхэтыкӏэм, дуней гъэпсыкӏэм зихъуэжыркъым. Къэралри, цӏыхубэри, курыт еджапӏэхэри, сабий ӏыгъыпӏэхэри, адэ-анэхэри, ГИБДД-ри зэкъуэтмэ, хэкӏыпӏэ пхуэгъуэтынущ. Зыщывмыгъэгъупщэ, дызэкъуэтмэ, дылъэщщ.